guys, kain tayong balot. Sa yung kiti, akin yung ano. Sarap. Uy! Yung pa. Sarap. Paminsan-minsan lang. Masarap na. Nakain ba to? Yung... Ang puti. Ano yan eh? Bato yan eh. Ang masarap. Bato yan, ma. Bato. Malaki yung kiti. Sarap. Kinis na ni Papa yung ano. Kinis niya yung ano. Ito kainin natin balot. Balot kayo dyan.